Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu kia faifekau kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke u talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻI ai e fiefia mavahe ʻiate au ke talitali ʻa e ongo faʻē ni, Litea Telefoni, kae ʻumaʻā ʻa Lute Savieti Fui, ʻi he houa ni, ongo faʻē, fuoloa ʻetau fepulingaki. It's been a while. Ka ʻi ai e māfana mavahe ʻiate au ke talitali kimoua. Pea ʻoku ou laveʻi pē hoko hoʻomo teuteu, mo hoʻomo ako folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e tāpuaki ia ki heʻeku moʻui. Pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau angamaheni ʻi he mamataʻi ʻo e polokalama ko eni. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu kia Litea Telefoni, ke fai muʻa haʻatau lotu. ʻOsi pē ko ia pea tau hoko atu ai pē. Mālō Litea. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ʻAfiona, mau fie fakamālō kiate koe ʻi he faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke vahe hoʻo folofola ʻi he lēsoni Lautohi Faka-Sāpate. Ke mau maʻu ha ʻatamai ʻoku nofo ki he ʻAfiona. Pea ke tāpuni e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi tuʻa ʻi heʻemau ngaahi fakakaukau takitaha kae lava ke fakahoko ʻa e ako ʻo e pongipongi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e lēsoni hono ono eni, ko e The Two Witnesses. ʻĪsaia vahe 40 pea mo e veesi hono 8, ko e veesi tefito ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku fakaʻaʻau ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae ʻa e fisi ʻakau, ka ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tolonga ʻo taʻengata folofola ʻa hotau ʻOtua. Talu pē mei he kamataʻanga, mo e feinga ʻa e tēvolo ke ne uesia ʻa e, ko e foʻi lea fakapālangi, integrity, pe ko e māʻopoʻopo, pe ko e totonu, pe ko e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, naʻe feinga e tēvolo ke ne hanga, ko e meʻatau ʻa e tēvolo ko e deception, pe ko e deceive, ko ʻene hanga ʻo mioʻi ʻa e folofola, pe ko e fakatahaʻi atu e meʻa ʻoku hala ki he meʻa ʻoku moʻoni, pe fakatahaʻi e meʻa ʻoku moʻoni ki he meʻa ʻoku hala. Either which way. Pea talu pē mei he kamata, mei heʻene ʻuluaki fehuʻi pē ko ē naʻe ʻeke ʻi he tohi ʻa Sēnesi vahe 3, ʻoku moʻoni naʻe pehē ʻe Sihova. Pea ko e fehuʻi ia naʻe lele mai ʻaki. Ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, feinga e tēvolo ʻi he ivi ʻa e tangata ke ne hanga ʻo taʻofi, ke lave mai kia Tyndale. Lēsoni ia uike kuo ʻosi kia Wycliffe, ko e lēsoni pē mo ia uike kuo ʻosi, ʻa e aʻu pē ki he mate, aʻu ki he fakaʻauha, tutu, fakataha pē ngāue naʻa na fai, pea mo e tāmateʻi ʻa e ongo tangata ʻa e ʻOtua. It is important ke tau fakakaukau, ko e mālie ia lēsoni uike kuo ʻosi, naʻe pehē lēsoni, against all odds. Faith against all odds. ʻA ia ko e tuʻu ko ia, ʻoku hangē ia ko e manatu ki he kuonga ko ē Litea, hiva ko ia Kenny Rogers. Mai ko e odds ia ko e, it's gambling. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ki he odds, you're talking about gambling. Ke he ʻalu ki he kasino. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi hiva e tangata he kuonga ko ē, taimi ko ē ʻoku te pele ai. Ko e taimi ko ē the odds are against you, you better know when to fold them. Know when to walk away, know when to run. Ko e tau ia ʻene foʻi hiva. Totonu ke ke ʻilo, he taimi ʻoku ke sio atu ai ki he meʻa ʻoku ke fehangahangai mo ia, fē taimi te pehē ai, okay, enough is enough, taʻofi ia. But against all odds, ʻoku ua e fakakaukau. Against all odds, mahino kia naua ʻe haʻi naua, mahino kia naua ʻe tutu, ʻe tāmateʻi kinaua. And yet, ʻoku na kei tuʻu faitotonu pē. Against all odds. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e pelu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e lue, ko e tafoki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e taʻofi. ʻIkai, ʻoku kei ʻalu atu pē. That's one. Ko e taha ia. Against all odds, naʻe kei tuʻu pē kau reformer ʻi he moʻoni naʻa nau tuʻu ai, tatau ai pē pe ko e hā. Ko e taha ia. But the second one, ʻoku lave ia ki ai ʻetau lēsoni ko ē uike ni. Against all odds, ʻa e feinga ʻa e tēvolo ʻi he founga kehekehe. Tulou ā. Ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻI he ngaahi founga kehekehe. Feinga ʻa e tēvolo he founga kehekehe. ʻIa ʻo tutu ʻa e ngaahi ngāue ʻoku lave ki ai ʻetau lēsoni. ʻE talateu pē ko e lēsoni. Tyndale naʻe haʻu e pīsope, tapu ange pē pea mo e fungavaka, ʻo fakatau ʻene ʻū paaki foʻou ko ē naʻa ne ʻosi hanga ko ē ʻo hiki ʻa e folofola. Pea haʻu ia ʻo fakatau, pea ne ʻave leva ia ʻo tutu. ʻIkai ke ne ʻilo ʻe ia ko ʻene fakatau ko ia, haʻu e sino ʻIsileli ia ko ia, ʻo toe ʻange ki he tangata, ke ne toe hanga ia ʻo toe tohi ʻa e folofola ke toe lahi ai. It tells also, mei ai pē ko e hangē pē ha fakamoʻoni, ko e folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova. Tatau ai pē pe ko e fungavaka fē ʻoku ke ʻi ai. Tatau pē ko e fungavaka fē ʻoku tau ʻi ai. Heʻikai ke tau lava ʻo fakaʻauha ʻa e folofola ʻa Sihova. Moʻoni pē lau ia ʻa e folofola. ʻE mae ʻa e fisi ʻo e ʻakau, pea ʻe mōmoa ʻa e mohu kū. Pehē ʻe Sīsū he Fuakava Foʻou, ʻe mole ngaahi langi, ʻe mole mo e māmani, ka heʻikai mole pe maumauʻi ʻa e moʻoni mo e totonu ʻa e folofola ʻa Sihova. ʻI heni ʻoku tau lave ki he hū mai ko ē ʻa e French Revolution. Kuonga ko ē ʻa e hisitōlia, mo ʻenau feinga ke nau hanga ʻo fakafepakiʻi ʻaki ʻa e folofola, ʻa e poto ʻo e tangata. ʻIkai ke u toe fakamatala ki ai, ʻoku laveʻi pē hoko e ongo faʻē ko e tataki ki he ngaahi lēsoni ko eni. Litea, kātaki fakamolemole. Talanoa mai ange ki he ongo fakamoʻoni ʻoku lave ki ai ʻa e tohi ʻa Fakahā. Talanoa mai kātaki ʻe Litea. Sai, te u kamata pē lau atu e veesi ko eni, ko e taha eni e ngaahi ako ʻoku tonu pē ke tau kiʻi foki pē ʻo lau mei he folofola, neongo ʻoku tau refer e meʻa kotoa pē heʻetau ako lēsoni ki he folofola. Ka tuku ange ke u feinga atu ʻo lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni, pea ko e tali pē ia ki he fehuʻi kuo ʻomai kiate au. Fakahā vahe 11 veesi 3 ki he 6, pea te u foaki ki hoku ongo fakamoʻoni ke na kikite ʻi he ʻaho ʻe 1260, kuo kofu ʻaki ʻa e tauangaʻa. Mahino pē kiate kitautolu ko e foʻi taʻu eni ko ē ʻoku lolotonga fai ki ai ʻetau ako. Veesi 4, ko eni ia ʻa e ongo ʻakau ʻōlive, mo e ongo tuʻunga maama, ʻoku tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo māmani. Pea ka loto ke tautea ʻa kinaua ʻe ha taha, ʻoku ʻalu atu ʻa e afi mei hona ngutu ʻo fakaʻauha hona ngaahi fili. Pea ka loto ʻe ha taha ke tautea ʻa kinaua, ʻe tāmateʻi peheni pē ia. Veesi 6, ʻoku maʻu ʻe kinaua ni ʻa e mālohi ke tāpuni ʻa e langi, ke ʻoua naʻa ʻuha ʻi he ngaahi ʻaho ʻo ʻena kikite, pea ʻoua naʻa maʻu ʻa e mālohi ki he ngaahi vai, ke liliu ia ko e toto, pea ke taaʻi ʻaki ʻa māmani ʻa e ngaahi meʻa mamahi, ʻo na faʻiteliha pe liunga fiha ia. Tau ʻosi maʻu e fakamoʻoni ko eni, tau sio ko ē ki he veesi hono 5, ʻoku fakamahino mai ko e ongo ʻōlive ia, hē? ʻOku ʻomai ke tau sio ki ai. Ongo fakamoʻoni ʻe ua, ko e ongo ʻōlive. ʻAlu ko ē ki he veesi hono 6, 5 mo e 6 fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻe hoko kia kinautolu te nau hanga fakafepakiʻi, pe te nau hanga ʻo taʻofi. Ko e ako foki ko eni ʻoku hā mai ai, ʻa ia ko e fehuʻi, ko ʻetau talanoa ko eni ki he ongo fakamoʻoni. Ko e hā ʻa e fakamoʻoni ʻoku lau ki ai e tohi ko ē ʻa Fakahā? Toe ʻomai pē ʻe Sākalaia vahe 4 veesi 14, ʻa e foʻi fakamoʻoni tatau pē. ʻA ia ʻoku pehē vahe 4 veesi 4 ʻo Sākalaia, ko ia ne u pehē ange ai ki he ʻāngelo naʻa ma talanoa mo au, ʻE hoku ʻEiki, ko e hā ena? Hē? ʻA ia ʻoku fai ʻe Sākalaia, ko e foʻi talanoa ko eni tau ʻosi ʻilo kotoa pē, ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e lave pē ki he meʻa tatau pē. Pea mahino leva Saame 119, veesi 105, ko hoʻo folofola ko e tūhulu ʻiate au, ki hoku vaʻe, mo e maama ki hoku hala. Sai, ʻa ia ko e ongo fakamoʻoni ko eni, ʻoku malava pē ke tau hao fangatuku hangē ko e lave ʻa e lēsoni, ke tau pehē ko e ongo fekau, ʻa ia ko e the Old and the New Testament ia. Hē? Ko e anga ko ē ʻa e ongo pea kia kinaua ʻoku toe fakafofonga mai pē ʻa kinaua ke fai e lave ki ai hangē ko e veesi ko eni, naʻa tau toki lave ki ai ʻia Fakahā, ke mahino kia kitautolu, ko e ongo, ʻa ia ko e Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ʻoku toe fakalea pē ko e ongo ʻōlive. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi, ʻoku ʻi ai hono mālohi feʻunga, pea hangē ko ia ko ē ʻoku hoko atu ki ai e konga ko ena ʻa Lute, ka ʻoku tupunga ʻetau ako ke tau lau mo e ngaahi, ʻoku ʻikai ko e ngaahi veesi pē eni ka ʻoku toe lahi mo e ngaahi folofola ke tau ako ʻo mahino, pea fakamoʻoni pē mei he folofola, ko e ongo fakamoʻoni ko eni, ʻa ia naʻa na tuʻu faitotonu, neongo hangē ko ʻetau talanoa ko eni he kau talateu e lēsoni. Neongo naʻe tuʻu e kau paionia ʻo e kamataʻanga ʻo e lotu, ʻo nau mate fakaholoholo pea naʻe tutu e folofola. Kae ʻikai pē ke lava ia hano fakaʻauha fakaʻaufuli. Naʻe kei ʻi ai pē ia, neongo naʻe, hangē ko e lau ʻa e veesi ko eni ko e, veesi 3, naʻe pehē mai, veesi 6, naʻe pehē mai, naʻe pehē mai, naʻe tauangaʻa, ē, ʻi he taʻu ko eni 1260. Ko e tauangaʻa pē pē ʻoku tau talanoa ki ai pea tau ʻilo ko e putu ʻoku fai. Mahino foki naʻe fakalongo ʻa e meʻa lahi fekauʻaki mo hono tala e ongoongo ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ongo, ko e folofola moʻui ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e Tohi Tapu ia, pea ʻoku tau ʻilo, ʻi hono feingaʻi ko ē ke tāmateʻi e ngaahi meʻa ko eni, ʻi he foʻi kuonga ko eni, ʻoku malava ai ke tau ʻiloʻi ʻo fakahoa mo e folofola, tā ko e lau pē eni. Ko e ongo, ko e lau ko ē ʻa e Fakahā ki ai, ko e fekau Fuakava Foʻou, Fuakava Motuʻa, ko e ongo ʻōlive ia, pea ko e ongo witness ia ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu ʻe Litea, ʻa e fakamatala mai ki he ongo fakamoʻoni, Fuakava Foʻou mo Fuakava Motuʻa. ʻE Lute, ʻoku ʻi he ʻaho ni, ʻoku lahi e kakai ʻoku nau hanga fakataʻeʻaongaʻi ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku kei mahuʻinga nai ʻa e Fuakava Motuʻa ʻi he ngaahi ʻaho ni, pe ʻoku totonu pē ke tau fakamamafa ʻi he Fuakava Foʻou? Talanoa mai ange kātaki. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e ʻomai ʻi he uike ko eni ʻa e fehuʻi mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Ko e foʻi fehuʻi ko eni he ʻoku nofo fakakaukau ki ai pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē. Ko e kuonga eni ʻa e sōsiale mītia. Pea ʻoku tuʻu e taha kehekehe kotoa pē ke nau talanoa fekauʻaki mo e folofola. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku nau talanoa nautolu ʻo fakamaʻamaʻaʻi ʻa e Fuakava Motuʻa, kae tuku pē fakamamafa ia he Fuakava Foʻou. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lea mai nautolu ia mātuʻaki taʻofi ʻaupito pē Fuakava Motuʻa kuo ʻosi nautolu ia. Ko e ngaahi ʻaho eni kuonga ke tau moʻui fakafuakava foʻou. He, pea ʻoku toʻo maʻamaʻa hangē ʻoku tuku pē ʻa e fakamamafa ia ki he Fuakava Foʻou. Ka ʻoku ou fakamālō he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ke tau talatalanoa ki ai, pea tau sio pē tautolu ki he lau ʻa e folofola. He ko e folofola pē te ne ʻomai. ʻE fakakaukau atu ki he fakaʻamu ko ē ʻa Kalaisi ke fakaava ki heʻene kau ākonga ʻa e moʻoni ko eni ʻo ʻene toetuʻu. He, pea foʻi uike eni ko ia naʻe tutuki ai ko ē ʻa Kalaisi. Foʻi uike eni lahi ia ʻi he foʻi taimi ko ia. Pea ko e foʻi mātuku ko ia, ʻo haʻu ai e talanoa ko ē ʻa e ʻalu ʻa e ongo tangata hala ko ē ki ʻEmeasi. He, tohi ki ai ʻa Luke vahe 24 ia. Pea naʻe tau ʻilo, ʻikai ko ha talanoa foʻou. ʻI he taimi ko ē ʻena fononga, ʻalu atu ko ē mo Sīsū, ka naʻe ʻikai ke na ʻilo ʻe naua ko Sīsū. Fai e fakamatala, talamai ʻe he veesi 27 ko eni ʻo Luke. Kamata Sīsū, naʻe kamata ia ʻia Mōsese, ʻo hoko ki he kau palōfita kotoa pē. ʻO ne fakamatala kiate kinaua, mei he tohi, mei he tohi, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku kau kiate ia. He? Ko e kamata eni ia ʻia Mōsese, ʻo hoko ki he kau palōfita kotoa pē, ʻene fakamatala kiate kinaua, mei he tohi, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku kau kiate ia. Talamai he fakakaukau. Ko Sīsū tele, ʻe fakakaukau ki ai. ʻIkai ke ne hanga fakamaʻamaʻaʻi ē, ka naʻe kamata mei ai. Pea talamai, ka ko e maama, he ko hai e maama, ko Sīsū ʻa e maama. Ka ko e maama ia, ʻoku ulo ʻi he folahi foʻou ko ē ʻo e moʻoni, ʻoku ne fakalāngilangiʻi ko ē ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻa e fakamoʻoni. Tamai pea ʻikai ke ngata ai, toe tā mai he fakakaukau. Ko ia ko ē ʻoku ne fakasītuʻaʻi ʻa e foʻou, ʻoku ʻikai ke ne maʻu moʻoni ʻe ia ʻa e motuʻa. He, ʻoku ʻikai ke ne maʻu moʻoni ʻe ia ʻa e motuʻa. Pea tā mai, ko e tokotaha pehē ʻoku mole hono mālohi mahuʻinga ʻaupito, pea hoko ia ko ha sino mate pē. Tā mai leva e fakakaukau heʻene hoko atu. Tokolahi ʻoku nau tuku ki he tafaʻaki ʻa e ngaahi folofola ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko ē naʻe tala ʻe Kalaisi ʻia Sione vahe 5 veesi 39. ʻO pehē, ʻoku mou kumi lahi ʻi he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ia ʻoku fakamoʻoni kiate au. Ko Sīsū tonu ē. Mou kumi ki he ngaahi tohi pea mou ʻamanaki maʻu e moʻui taʻengata, ka ko e fakamoʻoni ia kiate au. Tā mai fakakaukau, ko e tala ʻa Sīsū he folofola ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e Fuakava Motuʻa, ko e fakamoʻoni ia ʻo ia. Naʻa ne toe pehē ʻia Mātiu 24:14. Ko e kosipeli ʻe talaki ko e fakamoʻoni ki māmani. Fakamahino mai ʻe he ongo tohi ko eni, mo e fakakaukau. Ko e Fuakava Motuʻa, fakataha mo e Fuakava Foʻou, ko e makatuʻunga ia ʻo e fakamoʻoni ko ia. Lea ki ai ʻa Fakahā vahe 11 veesi 3, pea te u foaki ki hoku ongo fakamoʻoni, ke na kikite ʻi he ʻaho ʻe 1260, kuo kofu ʻaki ʻa e tauangaʻa. ʻA ia naʻe lea ki ai ʻa Taniela, ʻia Taniela 7, veesi 25 naʻa tau ʻosi lave mai ki ai, ʻi he ʻū lēsoni ko eni naʻa tau situʻa mei ai. Pea fakamoʻoni ia he tohi ko eni ʻa Sione ʻia Fakahā vahe 11, 12, 13 ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea fakamamafa mai he vahe 11 ʻa e foʻi fakakaukau. He ʻikai ke tau toe talanoa toto ki he fakakikite, mahalo ʻe toe fai pē lave ki ai ʻamui ange. Pea ʻomai leva heni. ʻI he fakasītuʻaʻi ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku nau fakasītuʻaʻi moʻoni ʻa e foʻou. He ko e fakatouʻosi kinaua, ʻa e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa, ko e ongo konga ʻo ha kakato taʻelava fakamavahevaheʻi. He, ʻoku ʻikai ha tangata te ne ʻomi tonu ʻa e lao ʻa e ʻOtua, taʻe kau ai ʻa e kosipeli. Pe ko e kosipeli, taʻe kau ai e lao ʻa e ʻOtua. He ko e lao, ko e fakasino ia ʻo e kosipeli. Pea ko e kosipeli, ko e folofola mai ia ʻa e lao. Tau fakatātā ʻaki pē ha fuʻu ʻakau. Ko hono aka, ko e aka e fuʻu ʻakau. Ka ʻikai ke fai aka e fuʻu ʻakau, ʻe holofa ia. Ka ko e tā mai, ko e aka, ko e lao ia. Pea ko hono matala manongi mo hono fua, ko e kosipeli ia. ʻOmai leva e fakakaukau, ʻoku huluʻi ʻe he Fuakava Motuʻa ʻa e maama ki he foʻou. Pea ki he Fuakava Foʻou ʻa e motuʻa, he? ʻA ia ʻoku tau sio, ʻa e moʻoni pē foʻi fakakaukau ia. ʻA e ongo foʻi konga ʻe ua. Ko e ongo konga ʻo ha kakato taʻelava ʻo mavahevahe. He ko eni ʻoku tā mai, ʻoku huluʻi he Fuakava Motuʻa ʻa e maama ki he foʻou, pea ko e foʻou ki he motuʻa. Ko e taha takitaha, ko e fakahā ia ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Pea ʻomai ko e fakakaukau, lōua, ʻoku na ʻomi ʻa e ngaahi moʻoni, te ne fakahā hokohoko atu ʻa e ngaahi loloto foʻou ʻo e ʻuhinga ki he tokotaha fekumi fakamātoato. Pea ke fakaʻosi ʻaki pē ʻa e foʻi fakakaukau, ʻa hono ʻo hangē ko e fehuʻi, pea ʻoku toe mahuʻinga ke tau fakamamafa ʻi he Fuakava Motuʻa pe ko e foʻou pē, ko eni ʻoku fakamaʻalaʻala mai pē he Tohi Tapu. ʻO fakatatau pē ia mo ʻetau veesi tefito. He, ʻe fakaʻaʻau ke mōmoa e mohuku. ʻOku mae ʻa e fisi ʻakau, ka ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke pehē mai ia, ko e Fuakava Foʻou pē. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua, meia Sēnesi kia Fakahā. Ke fakaʻosi ʻaki eni pehē mai. Ko kinautolu ʻoku feinga ke maumauʻi ʻa e folofola, ʻe keina kinautolu ʻe he afi ʻoku haʻu mei hona ngutu. Tamai, ʻoku pehē ʻe he ʻOtua, koeʻuhi kuo mau lea ʻaki ʻa e lea ni, vakai te u ngaohi ʻeku ngaahi lea ke hangē ko e afi ʻi ho ngutu, pea ko e kakai ni ke hangē ko e ʻakau, pea te ne fakaʻauha ʻa kinautolu. Ko e lea ia ʻa e palōfita ko Selemaia vahe 5 veesi 14. ʻOku talaki ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻa e fakamaau kia kinautolu kotoa ʻoku fakafisingaʻi ia. He ko ʻene folofola ʻoku hangē ia ko e afi ʻi he ngutu. ʻA ia ʻoku fakamoʻoni pē ki ai ʻa e veesi ko eni naʻe ʻomai ko ē ʻe Litea ange ʻia Fakahā vahe 11. Veesi 5 ʻoku na lea tatau pē naua mo Selemaia. Pea ka loto ke tautea kinaua ʻe ha taha, ʻoku ʻalu atu ʻa e afi mei hona ngutu ʻo fakaʻauha hona ngaahi fili. Pea ka loto ʻe ha taha ke tautea kinaua, ʻe tāmateʻi peheni pē. ʻE tāmateʻi peheni pē ia. He? ʻA ia ʻoku ou sio ʻoatu leva e fakakaukau mo e tali e fehuʻi. ʻOku ʻikai ke maʻamaʻa e fuakava motuʻa ia, kae māʻolunga ange e fuakava foʻou ia. Pe ʻoku taʻeʻaonga e fuakava motuʻa ia, ka tau moʻui fakafuakava foʻou. Ko eni ʻoku ʻomai he folofola, ʻoku na fefakamoʻoniʻaki pē naua ia kinaua. Tuhu ē ki hē, tuhu ē ki hē, pea ʻoku na mahuʻinga tatau pē ʻena fononga. He ko eni Tamai, ʻe ʻauha e meʻa kotoa, ka ko ʻene folofola, ʻe tolonga taʻengata. Mei he motuʻa ki he foʻou. Ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu Lute ʻa e fakamatala mahino ʻaupito ʻaupito. Pea ʻio, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga he folofola ʻa e ʻOtua ke toʻo maʻamaʻa. ʻA e konga he folofola ʻa e ʻOtua pe ʻoku fakalieliaki ha ʻihi, ka tau tauhi ki ha ʻihi. ʻOku na tatau lōua pē ʻa e ongo fakamoʻoni. Ko e hoko atu ʻetau ako lēsoni, Litea, naʻa ke talanoa mai muʻa ki he ʻaho ʻe 1260, naʻa ke lave ki ai he taimi naʻa ke fakamatala e tohi ʻa Fakahā, ki he ongo fakamoʻoni, lave mai angē ki ai ʻi he kikite, kātaki fakamolemole. Sai, te tau hoko atu pē ke toe lau pē ʻo ʻetau veesi, ke tau foki ange ki ai, ʻoku ou ʻiloʻi ko e prophetic timeline ko eni, pe ko e foʻi timeline ko eni ko ē ʻoku ʻomai ko eni ko ē ke tau ako mei ai, ʻoku kamata ia mei he 538, pea ʻosi ki he 1798, I believe, ʻoku maʻu ai ko ē ko e 1260. Ka ʻoku hā ia ʻi he ngaahi fetuʻu, ʻi he fakataha pē ʻa Taniela pea mo Fakahā. ʻA ia ʻoku ʻo hake ai ʻa e uike, pe ko e māhina ʻe 42, sorry. Mahino maʻu pē kiate kitautolu ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau ia ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau ō mai ai ʻo fai e liliu fakakikite, ʻoku tatau mo e ʻaho ʻe 100. ʻA ia kuo pau maʻu pē ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku tau maʻu e foʻi kī ko ia, pea toki lava ai ke mahino kiate kitautolu, kapau ʻoku talanoa ʻaho mai 1260 ko eni, mahino kiate kitautolu ko e taʻu ia ʻe 1260. Pea ʻoku maʻu ia ʻi he foʻi taimi ko eni, naʻe fai pē fakakaukau ke ʻo hake e timeline ka ʻoku ʻikai ke lava ʻo hake ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻosi aʻusia ia ʻe taha kotoa. Ko ʻetau foki ʻa e folofola ke mahino ʻa hono fakamatala mai kiate kitautolu ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he taimi ko eni. Vahe 11 veesi 3 naʻa ku ʻosi lave pē ki ai ʻanenai ka te u toe lau pē. Pea te u foaki ki hoku ongo fakamoʻoni ke na kikite ʻi he ʻaho ʻe 1260. Kuo kofu ʻaki ʻa e tauangaʻa. ʻA ia ko e foʻi veesi ʻe taha mei he Fakahā. Vahe 12 veesi 5 mo e 6, Fakahā pē ia. Pea ne fanauʻi ʻa e tamasiʻi tangata ʻa ia te ne puleʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Pea naʻe toʻo hake ʻa e tamasiʻi ki he ʻOtua, pea ki hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea naʻe hola ʻa e fefine ki he toafa, ʻa ia ʻoku ai hono potu, kuo teu ʻe he ʻOtua koeʻuhi ke nau fafanga ia ʻa ia. Ko e ʻaho ʻe 1260. Toe lau pē ki he meʻa tatau. Ko e siasi ʻi he lau fakakikite, ko e fefine ʻi he lau fakakikite, ko e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke lava hano ʻohake ia ʻa e ngaahi veesi mo e vahe te ke maʻu ai e ngaahi fakamoʻoni ko ia, ka ʻoku ou tui ʻe faingofua pē ke maʻu mei he kau faifekau, pe ko ha taha ʻoku ofi taha kia kita ke te maʻu ai ʻa e ngaahi kī ko eni ki he ako ʻo e uike ko eni. Veesi 12, vahe 12 mo e veesi 14 mo e 15, kātaki ʻoku pehē, pea naʻe foaki ki he fefine ʻa e kapakau ʻe ua ʻo e ʻīkale lahi, ke ne puna ʻaki ia ki he toafa, ki hono potu, ʻa ia tauhi ai ia ʻi ha kuonga, mo e ngaahi kuonga, mo e vaeua mālieʻanga ʻo e kuonga. Mei he ʻao ʻo e tangata, ʻo e ngata. Sorry. Veesi 15, pea naʻe puʻaki ʻe he ngata ki he fefine ʻa e vai mei hono ngutu ʻo hangē ha vaitafe, koeʻuhi ke ne fai ke ʻauha ia ʻi he vai. Sai, ko e fakamatala ko eni ko ē, pea ʻoku ou tui kuo ʻosi pē eni toki hoko atu ʻa Lute pea mo Toa ʻi hono fakakakato e foʻi ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻi he toafa, ʻoku ʻosi mahino pē kiate kitautolu, ko e foʻi taimi eni naʻe longo e meʻa kotoa, ko e taʻu eni ko ē 1260 ʻoku lave ki ai e folofola. Naʻe ʻosi kikiteʻi mai pē ʻo tala mai ʻe hoko e meʻa ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe longo pea mate ai. Ka naʻe fakafeʻātungiaʻi ko e taimi eni ʻo e foʻi fakatanga, naʻe last this long. Ē? Pea ʻoku ʻiloa pē hisitōlia māmani, ʻa ia ko e meʻa ʻoku fakaofo kiate au ia. Ko e haʻu e hisitōlia māmani ʻo toki fakafeʻiloaki pea mo e hisitōlia naʻe ʻosi tohi he ʻOtua. Ē? Naʻe ʻosi tala mai pē ko e meʻa eni hoko ki hono siasi pe ko ʻene kakai, ʻi he foʻi fakalongo pe ko e fakatanga ko eni ʻe hoko ia he taʻu ʻe 1200. Pea ʻoku lea fakakikite leva e folofola ʻo tala mai, ʻe ʻave ʻa e siasi ki he toafa pe ko e tau talanoa pē ki he toafa ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai, ko e feituʻu faingataʻa ke fai ai ha moʻui, pea ko e fakataipe ia ʻo e foʻi taimi ko eni naʻa nau fou ai ʻa e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he faingataʻa ko eni. Taniela vahe 7, veesi 25. Taniela vahe 7 veesi 25, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻe lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga, pea te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo e Fungani Māʻolunga. Pea ʻe mahalo ʻe ia ke ne fakakehe ʻa e ngaahi kuonga mo e ngaahi fono, pea ʻe tuku ia ki hono nima ʻi ha kuonga, mo e kuonga ʻe ua, mo e vaeuaʻanga mālie ʻo e kuonga. ʻA ia ko e kuonga, ʻoku tau mahino pē ko e taʻu ʻe taha, vaeuaʻanga ʻo e taʻu ʻe taha, pea mo e toe konga fakamuimui leva ʻoku tala mai, pea ko e kuonga ʻe ua mo e vaeuaʻanga mālie ʻo e kuonga. Ko hono tānaki kātoa eni ʻa ia ko e taʻu ʻe tolu mo e konga. So, ʻi he timeline ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ou tui pē ʻe Toa, ko e tau ʻilo kotoa pē ko e timeline lōloa taha ia ʻo e folofola ko e taʻu ʻe 2300. Pea ʻoku ʻi loto kātoa e ngaahi meʻa ko eni, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe faingataʻa pē ke fai ha lave ki ai, ka ʻikai ke fai ha sio ki ai, pea ko ʻeku tōnounou ia ʻaku ʻikai ke lava ke aleaʻi mo Toa e meʻa ko ia ke ʻohake, pea ʻikai ke toe fuʻu fakamatala ko ʻoku ʻosi mahino pē. Kae kehe ko e konga ko ia ʻoku ʻomai ko e lave ia ko ē ki he 1260, ʻoku tatau pē mo e māhina ʻe 42, tatau mo e ʻaho ʻe tolu. Tolu mo e konga ko eni ʻoku lave ki ai, manatuʻi ko e ʻaho, ko e uike, he ko e ʻaho ko e taʻu ʻe taha. So, ʻe lava ke tau hanga fikaʻi mei ai ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu ʻi he fakakikite, ʻa e ʻaho ko eni 1260. Hā e meʻa naʻe hoko ʻi ai, mo e meʻa te tau ako mei ai ke tau hoko atu ʻetau moʻui he kuonga ko eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu Lite, ʻa e talanoaʻi mai ʻa e ʻaho ʻe 1260, taʻu ʻe 1260. ʻOku mahino kia tautolu e taʻu ʻe 2300. Ko e taimi pē ʻoku tau talanoa ai ki he ʻaho 1260, ʻoku talanoa pē ia ki he taimi naʻe fakaaoao ai ʻa e manu fekai, ʻo lele ai ki he taimi naʻe fakangata ai ʻi he 1798. ʻE ko e toʻo pē 1798, kole pē ai ʻa e 1260, te ke ʻalu hifo ai ʻo maʻu, pea te ke sio pē he hisitōlia. And it was that time period ʻoku ou tui naʻa ke ʻosi laveʻi pē Litea, naʻe fakamamahiʻi pea fakatangaʻi lahi ai ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. That's it. Ka ʻoku tō loto kātoa ia ʻi he taʻu ʻe 2300, ʻa ia pē naʻa ke ʻosi fakamamafa mai ki ai. Pea ko hono moʻoni, ʻoku fele pē material online ke fai ai e talanoa ki heni. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu, fetuʻutaki mai ki he ongo faʻē, ʻoku ou tui pē te na maʻu. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē material te na lava vahevahe atu. If not, fetuʻutaki mai te u lava pē mo au vahevahe atu, ʻi ai pē material maʻu ke fai ai e talatalanoa ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō atu. It's not easy ke fakamatalaʻi ia ʻi he miniti ʻe 5 pe 7 naʻa ke fakamatala ai ʻa e taʻu 1260. I think ko e poini ʻoku mahuʻinga ko ē heni ke tau manatuʻi, ʻoku ʻikai ke hala taimitēpile ʻa Sihova. Pea ʻi he taimi ʻoku tau sio ai ki he taimitēpile ʻa Sihova, pea tau sio ki he hisitōlia, ʻene hanga ʻo fakapapauʻi, ko e meʻa eni ʻa e tohi ʻa Fakahā, ko e ngaahi taʻu ʻe 1600 naʻe ʻosi vaeuaʻi ia, ko e ʻosi mahalo 1500 mei ai pea toki patō ʻa e foʻi taʻu ʻe 1600 ko eni. And it happened as predicted, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he taimi naʻe ngata ai, right on time. ʻOku ne ʻatu kia koe ʻa e tui pea mo e falala, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi mo lotu ki ai, ʻoku maau, ʻoku pau, ʻoku falalaʻanga ʻene meʻa kotoa. Amen. Tuofefine, siʻi fakamatala. Lute, kātaki. Talanoa mai ange ki he ngaahi tui ʻoku taku ko e langa mei he folofola, ka ko hono makatuʻunga, ʻoku fakatefito ia ʻi he tukufakaholo ʻa e tangata. Talanoa mai ki ai kātaki. Mālō. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻatā ia kia moua ke mo add on mai ki ai he fakakaukau ko eni. He kuo ʻosi ʻomai pē ia. ʻOsi ʻomai pē ia, ko ʻetau siʻaki pē ʻa e mafai ʻo e folofola. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e tukufakaholo. Pe ko e fakakaukau ʻa e tangata. ʻOku ua pē foʻi faʻahi ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e tuʻi loto, ke tau compromise ʻo hangē ko e lea ʻa e folofola. ʻOsi black and white, pea ko e ʻuliʻuli pē mo hinehina, ko Sīsū pē mo Sētane. Ko ʻetau mavahe pē mei he folofola, ko e tukufakaholo pē ia, pe ko e mafai pē ʻo e tangata. Pea ʻomai pē he fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e foʻi timeline ko ē naʻa ku talanoa pē ki ai ʻa Sunia pea mo Litea. Tataki atu leva ki hono fakatokangaʻi ʻo e niʻihi ʻoku nau pukepuke ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe hoko e foʻi timeline ko ena ʻoku mau talanoa ki ai, pea naʻe ui ia ko e fuʻu taimi fakapoʻuli tuʻu lahi, fakalaumālie. He? Fetongi he tuʻutuʻuni fakaetangata ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he tukufakaholo fakaetangata ʻo ʻuʻufi ʻa e mahinongofua ʻo e kosipeli. Naʻe fakahā ʻa e siasi Loma mo e mafai fakamāmani ʻo mafola atu hono mafai ki he kotoa ʻo ʻIulope. Ko e talanoa fakahisitōlia eni. Naʻe lea kapau pē naʻa mou fanongo he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, naʻe fakamaʻalaʻala mai ai ʻa e kau tangata liukava lotu. Naʻa nau haʻu kotoa pē mei he faʻunga lotu ko eni ke nau sio ki he moʻoni e folofola. Pea ʻikai ke, hangē pē te ʻomai pē e example, hangē ko ia ko tau ʻiloʻi ʻa e Sāpate. Hono liliu ki he fakakaukau ʻa e tangata kae tuku e ʻaho hono fitu naʻe ʻomai he folofola. Ko e tuʻunga ʻo e mate, ʻa e tala kuo ʻalu ia ki langi, lolotonga ko ē ʻoku talamai he folofola, ʻoku nofo pē ʻi hono tataliʻanga ʻo mohe ai, ʻo talitali he ʻaho te ne toe foki mai ai. He? Pea ʻoku fele pē mo e ngaahi taʻau ia e kuonga ko eni he taimi ni, kuo ʻalu eni ia ke fai ʻaki pē ia ʻa e ngaahi tukufakaholo. He ko ʻene pehē pē tukufakaholo, pea tau ʻiloʻi, ko e fakakaukau ʻa e tangata. Fēfē ʻa e mali he ngaahi ʻaho ko eni? Ko e mavahe pē mei he folofola, hū mai e meʻa ia ko ia. Ko e fanga kiʻi meʻa ia ʻoku fakamoʻoni, pea hangē pē ko e lea ko ē ʻanenai. ʻA e konga ko ē naʻa tau situʻa mei ai. ʻA e tuʻu mai ʻa e ongo fakamoʻoni, ʻa e fuakava motuʻa, fuakava foʻou, ke na tala mai ʻa e meʻa ʻoku hoko hotau kuonga ni. ʻO ʻikai ke ngata pē ai, ka te u toe pehē pē, ko e ongo fakamoʻoni ko eni, ʻe lava ko e kātoa e folofola, meia Sēnesi kia Fakahā, mo e kau liukava lotu moʻoni. He naʻe fakafonu kinautolu he Laumālie, ke nau tuʻu ʻo talaki mai ʻa e moʻoni ko eni, mo fakafepakiʻi ʻa e tukufakaholo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fakakaukau pē pea ʻoku fele hono ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu ia ʻona mei he folofola. Ka te u tuku atu au kiate kimoua, Sunia, fakakakato mai, pea tau hoko atu ki heʻetau ʻaho hoko. ʻOku ou tui ko e kaveinga pē eni ia ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi ʻa e fili ko ē naʻe ʻomai ʻanenai. Ko e ʻikai pē ke tau fili ki he folofola, ko e fatunga culture pē ʻoku tau ʻi ai. Mālō. Fakamālō lahi atu ʻe Lute, ʻa e tānaki fakaʻofoʻofa ʻi he tali ʻo e fehuʻi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tānaki atu ki ai. Ko e meʻa pē eni ke tau manatuʻi eni. Ko e tēvolo, ʻoku poto. ʻOku ʻikai ke faʻa nofo fakamamafa ʻi he poto mo e taukei ʻa e tēvolo. Ka ʻoku totonu pē ke tau manatuʻi, ko e poto ko ē ʻa e tēvolo, heʻikai ke tau lava ʻi he poto mo e taukei ʻo kitautolu ʻo maluʻi kitautolu mei he kākā ʻa e tēvolo. We can't. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ai ko ē, ʻoku fiemaʻu ai ko ē ke faʻaki ʻa e moʻui ʻia Sihova pea mo ʻene folofola ʻo piki mate ki ai. Pehē tangata tohi Saame, Saame vahe 119, pea mo e veesi 105, ko ho folofola, ko e tūhulu. Ko e tūhulu ko hoku hala, ko e maama ko hoku vaʻe. ʻOku fuʻu fiemaʻu ia ke tau ʻiloʻi, heʻikai ke tau lava ʻo fakafetongi ʻuhinga pea mo e tēvolo. You know, take for instance, ko e hā ngaahi tefitoʻi tui he māmani ko eni ʻoku tau luelue atu ai pea ʻoku hala. Ko e talu pē ʻene lohiakiʻi ʻe Sētane ʻa ʻIvi he kamataʻanga pē. Ko e moʻoni ka ke kai e foʻi ʻakau te ke mate, heʻikai te ke mate koe. That's from the beginning, right from the beginning. And yet, ʻoku tokolahi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA e kakai pau ka ke ʻuhinga pē eni ki he kau Kalisitiane. Tatau pē eni ki he lotu Hinitū, ʻoku nau tui nautolu ia kapau te nau mate, kapau ʻoku nau mate naʻa nau faʻa ngāue lelei, when they reincarnate, te nau toe moʻui mai, ʻoku nau haʻu nautolu ia ha toe lēvolo taha, toe sai ange ai ʻenau moʻui. It's not just us Christians. It's just about every dominant religion. Ko e niʻihi pē ʻoku nau tui ko ʻenau moʻui pē ʻa eni. Pea ka nau mate ngata ai pē ʻenau moʻui he ʻaho ni. ʻA kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke tui ki he folofola ʻa Sihova. ʻA kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, atheists. Amen. Moʻui leva ʻenau moʻui, fakatatau pē mo e foʻi fakakaukau ko ʻeku mate pē ko ʻeku ʻosi ia, ʻikai ke toe foki mai. Ko nautolu pē. The rest ʻo e māmani ko eni ʻoku nau tui ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Pe ko e ʻOtua ʻa e Kalisitiane pe ʻikai, the majority of them, ʻoku nau tui pē nautolu ia ʻe ʻi ai e meʻa ke fakaleleiʻi. ʻOku ʻi ai e feituʻu ke ʻave tautolu ki ai, purgatory, ke fai e meʻa hono fakaleleiʻi kitautolu. ʻOku ʻi ai e palataisi, ka mate koe ʻa e Kalisitiane ka naʻe fai lelei ʻe ʻalu ia ki palataisi. ʻIo, ʻoku fai e ʻalu ki palataisi. But not immediately. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha veesi ʻa e folofola ʻoku ne tala mai ʻoku fai e meʻa ko ia immediately. Anyways, ko e, the point is, ʻoku fele ngaahi tukufakaholo ʻi loto ʻo haʻu pē kia tautolu hotau fungavaka. For example, Easter, ko ʻetau foʻi lea ko eni ko e Easter. Easter, ko ʻetau talanoa pē ki he pekia, it's not biblical. Timeline ko e Easter ia ko e haʻu mei he foʻi lea faka-Pāpilone, ko e Ishtar. Ko e lotu ia ʻe taha ngaahi ʻotua Pāpilone. Ko ia. Ia ʻo fai ko ʻetau talanoa ki he pekia. Anyways, ʻoku fele ngaahi tukufakaholo. The point is, kapau ʻe faʻaki ʻetau moʻui ki he folofola ʻa Sihova. Amen. Hao, ʻetau mataʻā, to be aware. ʻOku taimi ni tau haʻu, fai anga kemi, tau kemi, fai tau kemi he taimi pekia. That's great. ʻOku ʻikai ke ha maumau ai, ka ʻoua ʻe ngalo ʻia koe pea mo au, ʻoku ʻikai ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Kalaisi. ʻO hangē pē ko ʻetau talanoa ko ē ki he Kilisimasi, pea tau ʻalu ʻo fai ʻetau hiva Kilisimasi mo e hā fua. ʻOua pē naʻa ngalo, ʻoku ʻikai ko e taimi ia naʻe fanauʻi ai ʻa Kalaisi. But ʻoku fiemaʻu pē ke tau manatuʻi, he ʻoku haʻu, ko e kuonga ko eni ʻoku kehe, ʻa e kuonga ko eni. Haʻu fakataha e poto ʻo e tangata, ʻalu atu pea mo e kākā ʻa e tēvolo, fio ia. Faingamālie lahi ke tō ai ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou talanoa ki he kakai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u talanoa ki he kakai ʻAhofitu, hūfanga he fakatapu. ʻOku ou talanoa ki he kakai ʻoku nau moʻui ʻaki e folofola ʻa Sihova. Kakai ʻa Sihova. Amen. Okay, hoko atu. Litea, talanoa mai ange ki he pau ʻa e kikite ʻa Sihova naʻa ku lave pē ki ai ʻanenai, pea ke kātaki pē, toe foki pē ki ai. Talanoa mai ki ai, the two witnesses are killed. ʻAho Tūsite, talanoa mai fakamolemole. Sai, ʻoku tau ʻilo pē ko e tui ko e foʻi fehuʻi ko eni fakataumuʻa ia, ko e hā e meʻa naʻe hoko he taimi ko ia. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito pē ke tau manatuʻi ʻoku ui pē hisitōlia māmani ko e Dark Ages. Pea moʻoni pē ia, he naʻe fakapuliki, pea naʻe tanu ʻa e maama ʻo e ngaahi maama. ʻA e folofola. ʻA ia ko e ongo witness ia. ʻA ia ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē, ʻi hono tāmateʻi ʻo e kau paionia, naʻe ʻikai ke ngata pē ai ka naʻe tānaki, ko e foʻi taumuʻa ke ʻoua naʻa lau ʻe ha taha ʻa e folofola he ʻoku nau ʻilo heʻenau, kinautolu ko ē naʻa nau ʻosi lau, naʻa nau ʻilo ko e moʻoni. ʻA ia ko e ʻuhinga ē ko ē, ʻa e pehē ko ē, ko e fuʻu kuonga fakapoʻuli. Ko e ʻuhinga fakatohitapu pē, pea toe ʻuhinga pē ia ʻo moʻoni he ko e taimi ʻa e tāmate, ko e taimi fakapoʻuli ʻatamai e tangata. Pea toe ʻāsili ʻetau fakapoʻuli he foʻi taimi ko ia, ko e ʻuhinga he naʻe fufū e folofola. Naʻe manatuʻi ko kinautolu ko ē naʻa nau lotu fakapulipuli he ngaahi ʻana. Hē? Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai ke lava he naʻa nau pehē pē nautolu naʻe ʻosi e ngaahi folofola hono tutu. Ka naʻe ʻikai. Naʻe kei lava pē hono fakafufū holo ʻo kei ʻi ai mo e falukunga kakai naʻa nau faitotonu ʻi he lotu tāumaʻu. Naʻe ʻikai ke tuku. Hē? Pea ko e konga ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Ko ʻetau kau kei Kalisitiane, he ʻoku ʻosi tala mai pē kiate kitautolu, ko e ngaahi fakatanga ʻo e kuonga fakaʻosi, ʻoku teʻeki ke sio e tangata ʻi ha fakatanga pehē. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ki he ngaahi fakatanga ʻo e kuohili, pea tau fakaʻiseʻisa ʻo tau fakakaukau pe te tau lavaʻi fēfē. ʻOku tala mai ia ko eni, taimi lahi ia ʻoku ou faʻa nofo fakakaukau ʻe Toa pea mo Lute. Faʻa nofo fakakaukau, pe ko e ngāue ko ena ʻa Sētane, it will be so subtle, hē? He ʻikai ke hangē ʻanai, mahalo he ʻikai ke hangē ko e fakatanga ko ē ke tutu vela mo meʻa, ka te tau mate fakalaumālie pē, he ngāue ʻataʻatā pē ia ʻo e ngaahi social, he ngaahi ʻaho ni, social media, all kinds of stuff. ʻI he anga ko ē ʻeku fakakaukau, mo haʻaku fakatonu ki ha mate fakalaumālie. Ē? Ko e fuʻu kuonga ko eni ʻo e 1260. Pea hangē ko ē ʻoku fakaoli ki he anga ʻete fakakaukau, ko e 1798 foki, ko e kamata foki ia fakaʻofisiale e fuʻu puleʻanga lahi ko eni ko ʻAmelika. ʻAlu atu pē ʻo ngata ki ai, ko e ngata ia ko ē ʻa e fuʻu hope ko ena naʻe mālōlō ko ē ki Falanisē, pea mahino leva ko e ngataʻanga ia ʻenau fakamamahiʻi ʻa e kakai e ʻOtua. Ko e hā leva ʻetau ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni, te u kiʻi liliu atu ange ʻetau fakakaukau. Kapau ko ʻetau talanoa mālie, ngaahi meʻa kuo ʻosi hoko ʻosi tohi ia. Ko taua eni ʻoku ʻamanaki ke ta hanga atu. Kapau ko hota kuonga eni, ʻoku hoko mai ngaahi fakatanga ko eni. ʻOku tala mai pē kiate kitautolu Saame 119 veesi 11, fufū ʻeku folofola ʻi ho loto, ke ʻoua naʻa ke angahala kiate au. Hē? Kapau leva ʻe aʻu ki ha kuonga hangē ko ia ʻoku tupu mei ai ʻetau fai e meʻa e polokalama e siasi ko eni ko e lau veesi lauloto, ʻoku tau vahe fakataʻu, ʻoku tau fai e ngaahi meʻa kehekehe ke tau fakamanatu. For this time. Hē? Mahuʻinga ko ē ʻa e ongo witnesses ko eni. He ʻikai ko ʻetau talanoa mālie pē ki ai, ka kuo pau ke tau ako hifo, ke tau maʻuloto. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko ē, ʻo ka tau ka aʻusia fakatanga ko eni, ʻoku tau lava manatua. Ko e ongo fakamoʻoni ko eni. Te na tuʻu pē, kae ʻoua leva ke hā mai e ʻEiki he ngaahi ʻaho. Mālō lahi, Litea, ʻai. Talanoa fakamāfana. Yeah, it's a pity, ē? Ka tō mai fakatanga ko eni kia koe pea mo au he ʻaho ni. At least, tuku atu koe, ʻai pē au au. Pe mālō, pe ko ʻete fai lēsoni, malanga, pe ko e talanoa e folofola. But when the day cometh, meʻa ni nai te te lava matuʻuaki. Ko e fehuʻi, ʻoku te tau nofo pea mo ia pea. ʻO pē ongo faʻē, te mo lava tali mai fehuʻi ko ē ʻetau hokohoko atu, ē? Lute, kātaki fakamolemole, talanoa mai ange ki he ngāue ʻa Sētane, ke ne tāmateʻi ʻaki ʻa e mālohi pea mo e moʻoni ʻa e fono ʻa Sihova, tautautefito ki he taimi ko eni. Talanoa mai kātaki. Mālō. Mālō e talanoa fakamāfana. Pea ʻoku moʻoni. Ko e fakatangaʻi pē kapau te te tuʻu faitotonu. Pea kapau ʻikai ke te tuʻu faitotonu kita ia, ko e hā e meʻa ke te uesia e fakatanga. Ko e fakatanga ʻe fai ki ai e talanoa, ko e fakatangaʻi e kakai ʻoku nau tuʻu ki he moʻoni ʻa Sihova. Ki heʻene fono, ʻo hangē ko eni ko e kau liukava. He, ʻoku mo talanoa, he ko e foʻi taimi fakapoʻuli naʻe haʻu mai e kau tangata ko eni. ʻA e Waldenses, kau Waldenses, ko e Wycliffe, ko e taimi ia foʻi fakapoʻuli. Pea ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai ongo ua, ʻA e fakamoʻoniʻi he meʻa ʻoku hoko, ʻa e lau ko ē ʻa e folofola, ʻikai pē ke toe loi ia. ʻA ia ʻetau sio ki ai, te tau aʻu pē ki ai, ki he meʻa ko e falalaʻanga ko ē ʻa e folofola. ʻI ai e kiʻi tangata ai naʻe ʻomai pē heʻetau lēsoni ko Polikapi. Naʻe haʻi ʻo tuku he fuʻu manafa ko eni. Pea tala, ke ne fakafisingaʻi ʻene tui kia Sīsū. Ko e taimi fakapoʻuli eni, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai, ʻa e 1260. Ko e kakai eni. Pea naʻe pehē, ko e mālie ia pē he tali ʻa e tangata, he ʻoku natula tatau ia mo e fakakaukau kia Tēvita mo ʻene ngaahi kaungāmeʻa. Kimuʻa ke u hoko atu ki hoʻo fehuʻi ʻa koe Sunia, hē? ʻEne tali ʻa e tangata, ko e hā, ko e fuʻu taʻu eni ʻe 86 ʻene tauhi faitotonu kiate au, ko e hā e meʻa kau ka tuku hifo ai ʻeku tui. Hē? Ko e tali ʻa e toʻa. Manatu ki he tali ʻa e kau Hepelū, ʻe tuʻi, ʻoku tatau ai pē ia. Ka ʻikai ke haʻu homau ʻOtua ʻo fakahaofi mautolu, he ʻikai pē ke mau punou ʻa mautolu. Hē? Ko e ngaahi mate fakamaʻata ʻoku tau talanoa ki ai pē naʻe, mahalo ʻe pehē ʻe tokolahi ia, kakai fakasesele. Tau mai ā ke nau ʻilo. Hē? Ka ʻomai ke tau talanoa ia, he tohi ko ē ʻa Fakahā. Vahe 11, hoko atu pē he vahe ko ē naʻe lea ki ai ia. Vahevahe mai ko ē Litia ʻanenai ka hoko atu he veesi 7, 8 mo e 9. Veesi 7, pea ka fakaʻosi ʻe ia ʻena fakamoʻoni. Ko e manu fekai ʻoku ʻalu hake mei he luo taʻetakele, taʻe hano takele, te ne tauʻi ʻa kinaua, pea te ne ikuna ʻa kinaua, ʻo tāmateʻi ʻa kinaua. Hē? Talamai heni, ko e ʻuhinga e manu fekai ko ē naʻe ʻalu hake mei he luo taʻetakele, ko Sētane ia. Naʻa ne fai ʻa e fakafepaki ko ē ki he folofola. ʻA ia ʻoku lea e folofola pea fakamoʻoni fakahisitōlia, ʻo hangē ko e tānaki kuo ʻomai, hangē naʻe fakalongolongo ʻa e folofola ia. Hē? Pea talamai leva heni fakakaukau hoko. Naʻe kamata e ʻohofi foʻou ki he mafai ko ē ʻo e Tohi Tapu, fou ʻi he angatuʻu, mo e fuʻu liliu, puleʻanga ʻo Falanisē, naʻe kamata ia ʻi he 1789. ʻI he angatuʻu mo e liliu puleʻanga ʻa Falanisē, naʻe fokotuʻu fakaʻofisiale ai ʻe he puleʻanga ʻa e lotu ia ʻoku ui ko e lotu ʻo e ʻuhinga. Ko ha lotu fakaʻotuamate, ʻo taumuʻa ke fetongi ʻa e lotu fakakalisitiane. Fakatokangaʻi e ʻuhinga ʻa e talanoa ko eni, ke fakamoʻoni e lea ʻa e folofola, ʻoku pau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga neongo kuo ʻosi e hisitōlia, ka kuo ʻomi ke fakalototoʻaʻi ʻaki koe mo au. ʻOku kei moʻoni pē folofola, pea ʻoku kei tuʻu maʻu pē ia, pea ʻoku kei tolonga pē ʻo taʻengata. Pea ʻomai leva ai. Naʻe fakahoko fakafonua leva ʻa e kātoanga ʻo e ʻuhinga. Hē, ʻo e reason, ko e ʻuhinga ʻi he Nōvema 10, 1793, pea liliu, naʻe liliu leva ʻa e ngaahi siasi ʻo Falanisē ki he ngaahi temipale ʻo e ʻuhinga. Naʻe fakanofo ha fefine moʻui, ko e ʻotua fefine ʻo e ʻuhinga. Pea talamai, naʻe tutu ʻa e ngaahi Tohi Tapu ʻi he ngaahi hala, naʻe talaki leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Pea tala, ko e mate, ko e mole taʻefakangatangata. Hē? Ngāue ʻa Sētane. Naʻe ngāue ʻa Sētane, fakafou ʻi he kau tangata fakaʻotuamate ke tāmateʻi ʻa e ongo fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he lea ʻa e veesi 8. Pea ko hona sino mate, ʻe tuku ʻi he hala ʻo e kolo lahi, ʻa ia ʻoku ui fakalaumālie ko Sōtoma mo ʻIsipite, ʻa ia naʻe tutuki ai ki he ʻakau ʻa hotau ʻEiki. Neongo ʻoku loloto atu e ongo foʻi fonua ē ko eni, ka te u ʻomi pē ʻa e kiʻi fakakaukau nounou ʻoku ʻomai he fakakaukau ke tefito ai. Talamai, ko ʻIsipite, ko e fonua tauhi ia ʻo e ngaahi ʻotua tokolahi ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e ʻOtua moʻoni. Lea ki ai ʻEkisoto vahe 5 veesi 2. Fakafofongaʻi leva ʻe Sōtoma ia ʻa e anga fakalielia palakū moʻoni. Hē, ʻoku tau sio ko hotau kuonga, ʻikai ʻoku tau fononga atu eni he kuonga Sōtoma, he ko eni ʻoku talamai heni, fakafofongaʻi ʻe Sōtoma ia ʻa e anga fakalielia palakū moʻoni, hē? Pea ʻi he angatuʻu mo e liliu puleʻanga ʻa Falanisē, ko e ongo fakamoʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa e fuakava motuʻa mo e foʻou, naʻa na tākoto mate koeʻuhi ko ha taʻetui ʻOtua mo e anga fakalielia naʻe tupulaki mo mafola noa pē. Pea talamai, he ko e mapuleʻi anga maheni naʻe fakangalokuʻi ʻi he angatuʻu mo e lingi toto. Lea leva e veesi 9 ʻo talamai, ko e sino ko ia ʻo e ongo fakamoʻoni, te na tokoto ʻikai ke tanu ʻi he ʻaho ʻe tolu mo e konga. ʻA ia, ʻi he ʻaho fakakikite naʻe fai ki ai hoʻomo talanoa, ʻoku ne fakafofongaʻi ai ʻa e taʻu ʻe tolu mo e konga ko ia. Ko e fakaʻikaiʻi ʻOtua, naʻe aʻu ia ki hono tumutumu ʻi he angatuʻu mo e liliu puleʻanga ko eni ʻa Falanisē. ʻO aʻu nai ki he taʻu ʻe tolu mo e konga. Hē? Pea talamai, ko e vahaʻa taimi eni mei Nōvema ʻaho 26 ki he 1793, ʻi he taimi naʻe fakahoko ai ʻa e tuʻutuʻuni fakapuleʻanga ʻi Pālesi, ke fakangata ʻa e lotu, ʻo aʻu ki Sune ʻaho 17, 1797. ʻI he taimi naʻe toʻo ai ʻe he puleʻanga Falanisē ʻene lao fakangatangata lotu. Ko e foʻi fakakaukau ia, ia fakahā. Ka ko e poini ʻo hangē ko ia ʻoku mou fakamamafa mai ki ai. ʻA e tonu pasika ʻa e folofola, pea ʻomai he hisitōlia ke fakamoʻoni e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne tala. Hē? Fāmili, ko ʻetau fakalea eni. Fakamoʻoni, pea kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fiemaʻu ke tau pipiki ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ko e ʻaho ni. Hē? ʻO hangē ko ia ko ʻetau veesi lauloto. ʻE mole, pea ʻe mae, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tuʻu pē ia tolonga taʻengata. Mālō. Mālō, mālō lahi ʻa Tonga faʻē, siʻi talatalanoa mai heʻetau lēsoni, fakamāfana ʻaupito Litea, kātaki fakamolemole. Naʻe anga fēfē ʻa e toe fakamoʻui, ko e fakaakeake ʻa e ongo fakamoʻoni ʻa Sihova? Talanoa mai he ngaahi veesi naʻe lau mai ʻe koe, pea lau mai ʻe Lute, tāmateʻi, ongo fakamoʻoni, talanoa mai ko hono fakamoʻui, kātaki. Unmute mai Litea kātaki. Sorry. Ko ʻetau aʻu mai eni ki ha taimi, ʻoku tau hanga leva ʻo fakatokangaʻi. Hangē pē ko ʻetau loto mamahi, ko e taimi ko ē ʻoku tau ako ai e lēsoni, taimi ko ē naʻe fakatangaʻi pea tāpuni e folofola pea tutu mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku hangē ʻoku tau ako pē ka ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau loto mamahi. Pea ko e aʻu mai eni ki he taimi, kuo malanga hake ai. ʻI he fetauʻaki ko eni e lelei, pea mo e kovi. ʻOku ʻosi mahino pē hono tala. Ko e meʻa ko ē ʻoku kehe pē tau ia ko eni mei ha toe tau ʻi māmani. Ka tau ka ō atu ko ʻetau tenisi. Ke tau ʻilo tau ko e mālohi. Te u ʻalu pē ʻo peti e taha tau, pea haʻu pē ʻo toa ia ʻo ʻai ʻene kau vaʻinga ʻana. Ka ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi ko e hā e mālohi. ʻI he tau ko eni ʻo e lelei pea mo e kovi, kuo ʻosi tala hangatonu mai pē he ongo fakamoʻoni ko eni, te u mālohi. Hē? ʻE mālohi ʻa e ongo māhanga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, pe ko e ongo fakamoʻoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke tuku ha taha, ka ʻai pē taha ʻoku pau ke na haʻu fakataha, pea ko e meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Sai, tau sio ki he tafaʻaki konga ko eni ko ē naʻe pehē ko ē, naʻe tāmateʻi, naʻe fiemaʻu e folofola ke lau pē ia ʻe kinautolu ʻuluaki he kakai tangata. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu e finemātuʻa fefine ke fakaofiofi tautolu ke tau poto hono lau e meʻa ko e tohi. Hē? Pea kau ai ʻa e ʻuhinga ko eni, heʻenau ʻiloʻi ʻoku liliu moʻui e folofola, naʻa nau feinga ke tāmateʻi, heʻenau ʻiloʻi ʻa ʻene moʻui ʻaʻana. Pea aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu tala mai, kuo toe tuʻu, pea toe moʻui mai ʻa e ongo fakamoʻoni ko eni. Hangē pē ʻoku tau ʻosi ongoʻi ʻe tautolu ia, tau ʻi ha tau nai pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea ko tautolu eni, naʻe tau fakaʻofa ʻi ha foʻi taimi. Ka ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua fakaeʻa mai ʻa hono mālohi, pea ʻoku na tuʻu mai ko e moʻui. ʻI he taimi ko ē naʻe fakaʻosi ai, ʻi he aʻu ko ē ki he 1798 tala mai, naʻe tuku pōpula ʻo iku ʻo mate ai pē ʻa e tangata, ʻa e Pope ko eni ʻa Loma, ʻi Falanisē, pea tala mai leva eni hangē ko e lave ʻa Lute, lave mai ʻa Lute ʻo aʻu ki he 1797 ʻa hono tāmateʻi, ʻa hono fakangata ʻa e pule ko eni ko ē ʻa Falanisē ki he lotu. Sai, pea tau nofo fakakaukau, ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau ako ʻe taha ʻa e siasi, ka fetakinima fakataha e puleʻanga mo e siasi, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e taimi ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi palopalema. Ē? Ko e foʻi meʻa tatau pē eni, naʻe vaeua leva ai, talu e lele mai, ko e hā e kaunga ʻa e puleʻanga Loma ki he meʻa fakalotu, ē? Ko e ngaahi fehuʻi pē eni ʻoku fai he ʻoku taha ʻoku tau tangutu ni, pea ko e ʻaho fitu ako ʻo tautolu, ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa pē tali ki ai. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ala mai naʻe papal Rome pē ko ʻene haʻu, naʻe pagan Rome, ko ʻene haʻu pē ko ē papal kuo lava fakataha mai leva ʻa e Tuʻi Tapu ia ke fakataha. Tapu ange mo e siasi ko eni, ʻoku ʻikai ko haʻatau lave eni tautolu ia ki he kakai, ko ʻetau lave eni ki he tuʻunga siasi. Ko ʻenau ala mai pē ko ē fetākinima, ko e hokoʻanga ia ʻo e palopalema. Pea kuo ʻosi pehē pē hisitōlia. Naʻe vāvae ʻa e ongo nima ko eni, ʻa e puleʻanga mo e siasi, ʻi he tukuange ko ē ʻe Falanisē honau mālohi ke nau hanga ko ē ʻo taʻofi ʻa e lotu ʻa e kakai. Sai, ko e ngataʻanga ia ʻo e 1260. Ko ʻene hoko mai ko eni, ʻatā mai, tala mai, ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au he ʻApulelulu, tala mai, naʻe ʻikai ko ha fakafokifā. ʻOku hoko pē eni ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ki he Kalisitiane kotoa ʻa e moʻoni ʻa e folofola. Naʻa ne tala pē ʻe tauangaʻa, pea ʻe ʻi he toafa, pea ʻe ka ʻiloa, neongo ʻoku ʻikai ke mate e folofola ia. Pea ʻe puli ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Pea ko ʻene ngata pē ʻana ia, tala mai heni, ʻe foki mai ʻa e ongo fakamoʻoni ko eni ke fai ʻena ngāue. Tala mai naʻe hangē ha wildfire, ē? Nofo e kakai kuo nau hā, fiekaia moʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻikai ke toe ngofua ke fai ha ngaahi malanga ʻi ha feituʻu. Naʻe ʻikai ke lava ke toe fai ha fetuku tohi ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he hoko ko eni e taimi ko eni naʻe fakangata ʻe Falanisē ʻa ʻenau pule ke nau hanga ʻo tāmateʻi pe ko ʻenau hanga ʻo fakangata lotu ʻi māmani, ko e ʻuhinga ko ʻenau pule ʻi māmani he kuonga ko ia. Tala mai heni naʻe fakaʻatā mai leva ʻa e ongo fakamoʻoni ko eni. Pe ko hono fakalea ʻe taha, naʻe ʻatā leva e folofola pea naʻe lau ia ʻe he tokolahi. Ako leva, ʻa ia naʻe hoko ai ko ē haʻu e kau fakamoʻoni ko eni. Haʻu ʻa Wycliffe fai ʻene feinga liliu ke fakapālangi. Aʻu mai ki he taimi ʻo Tindale, naʻa na hanga ʻo liliu ki ha lea ʻoku maʻamaʻa, ke mahino ki he kakai. Ko e kamata ko eni ʻetau ako naʻe lave ʻa Lute, ki he mahuʻinga ko ē, ka ʻoku ʻikai ke te lava kita fai ha meʻa ʻalu kita ki he folofola. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne lava taʻofi koe mei he meʻa ʻoku ʻomai he folofola hangē ko e ongo fakamoʻoni ko eni ʻoku tau ako ki ai. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke fai haʻo ngāue pe te ke lava ʻo talaki ʻa e folofola, kuo pau pē ke tau matangutu ʻo ako. He ko eni fuʻu taimi ko ē naʻa nau faingataʻaʻia. Aʻu mai ko ʻetau kuonga ko eni, tau toko tolu ko eni. Tau talanoa ki he Tohi Tapu ʻene vevea, ē? Ko loto ke tafitafiʻi pea kiʻi fakaava hake au kiʻi sio ki loto, ē? Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai kia tautolu, kapau te tau manatua naʻe fakaʻofa e taimi ia, ʻa e kuonga naʻe fakaʻofa. Ko e tui ko e taimi ʻoku tau tangutu fakamahuʻinga, ʻe ia toʻo mai fai e lau, ē? Ka ko e fakakaukau ʻoku ʻomai kia tautolu, taimi naʻe hoko mai moʻui, pe naʻe toe fakaʻatā mai ai ʻo moʻui ʻa e ongo ko eni tala mai, naʻe hangē ha afi ko ē ʻoku, hangē ha afi ko ē ʻoku mofele vave taha, ē? Pea ko e fakaʻamu pē ia ke tau kei maʻu e māfana tatau. Ko ʻetau aʻu mai tautolu ko ʻetau kuonga, are we doing our part? Ko e fehuʻi ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Litea e tangata mo e vahevahe. ʻE Lute, tau hoko atu ai pē ki ai ko mālie ia ʻi he fakamatala kuo mo fai. Ko e the peak of the French Revolution, ʻa e kuonga fakapoʻuli ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e taimi naʻe mahuʻinga ange ai, ʻa e ki he tangata ʻa ʻene fakaʻuhinga ʻi he folofola ʻa Sihova. Pea ko e fehuʻi pē ia. ʻOku totonu nai ke tau kei falala ki he Tohi Tapu pe ʻikai? Pe ʻoku totonu pē ke tuku pē ʻa e Tohi Tapu ke tafaʻaki ka tau lelelele pē heʻetau ʻuhinga. Tau mai kātaki. Mālō. Pea ka ʻai e foʻi tali nounou taha Sōnia. ʻIo, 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 ʻio. Hē? He nounou. Ko e nounou ia. He ʻikai ke te ʻilo ʻe kita ʻa e falalaʻanga ʻa e Tohi Tapu, kapau he ʻikai te ʻalu ki he Tohi Tapu. Hē? Kapau he ʻikai ke te ʻalu ki he Tohi Tapu. Ko e nofo pē kau tōʻoa he kau liukava lotu ko eni. ʻA e kau liukava lotu, naʻa nau haʻu mei he ngaahi fatunga motuʻa ko ē ʻo e ouau ʻa e tangata. Ke nau ʻilo moʻoni. He naʻe aʻu ia ki ha tuʻunga ʻetau fakakaukau atu, naʻe fiemaʻu ke totongi paʻanga. Totongi paʻanga ʻenau angahala. He ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku nau falala pē nautolu, ʻoku nau moʻui pē nautolu he ngāue. Ko e fanga kiʻi ouau ia e tangata, kae haʻu ʻa e kau liukava lotu ko eni ʻo nau ʻilo ko e Tohi Tapu, mo e Tohi Tapu ʻataʻatā pē. He ko Sīsū, mo Sīsū ʻataʻatā pē. Ka ko e ʻomai ko e fehuʻi kiate au, pea nau fakakaukau ko ē ki ai pea tau pehē, tuku ange ke tau kiʻi saiti ange ki he tafaʻaki ʻo sio mai mei ai. He? ʻIkai ko e meʻa ia naʻe tuku ai ʻe he ʻuluaki fā, Tupou ʻUluaki, ʻa e kiʻi puleʻanga valevale ʻo Tonga ki langi, ko e falalaʻanga e folofola. He? Ko e meʻa ia naʻa ku fakakaukau ki ai, he taimi naʻa ku sio ai ki he fakakaukau hono ʻomai. Ko e hā e meʻa naʻa ne ʻai ueʻi ai ʻa e Tupou ʻUluaki hūfanga pē mo e fakatapu. Ha ngaahi lea mahino ʻoku ou ngāue atu ʻa. He? Ke ne tuku ai ʻa e kiʻi foʻi piliote ki langi. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau ki ai. ʻA ia, ʻoku tau pōlepole ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai, ko e falalaʻanga ia ʻa e Tohi Tapu. Ko ʻene falala, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke tuku ai ki ha fuʻu fonua lalahi, ʻAmelika ni mo fē fua, ke nau maluʻi atu ʻa Tonga. He ʻoku hā. Tau ako pē pea tau ʻilo, ʻoku feliliuaki. Tuʻu hake tangata pea ʻosi atu, naʻa tau sio pē ai ʻia Taniela. ʻOsi atu e puleʻanga, haʻu e puleʻanga, ʻosi atu, kae hā, kae kei tuʻu pē folofola e ʻOtua. Pea ko e fakakaukau ko ia ʻoku ou ʻomi ki ai ko e, ʻoku ou tui pē naʻe hoko tatau ʻa e mālohi ʻo e folofola ki he ʻuluaki fā. ʻO hangē ko ia ko e kau reformers ko eni, naʻa nau ʻilo ko ē ʻa e moʻoni, pea nau mavahe mai ki he moʻoni ko e folofola. He pau pehē, ʻoku ou tui pē naʻa nau ʻilo ʻenau folofola, ko e kāpasa faifolau pē ki Tonga. He ʻoku talamai, ko e folofola ko e hā, tūhulu mo e maama. ʻOku ou tui pē naʻe ʻilo ko e folofola pē taha ʻa e falalaʻanga taha maʻa e kiʻi fonua. Ka ʻoku ʻomi pē he fakakaukau ko ia ʻe Saame, ngaahi fatu Saame 146 veesi 3. ʻOua naʻa mou falala ki ha ngaahi ʻeiki, pe ki he foha ʻo e tangata, ʻa ia ʻoku ʻikai ha moʻui ʻiate ia. ʻOku mole atu ʻene mānava, pea foki ia ki he kelekele, ʻoku mole ai ʻi he ʻaho ko ia ʻene ngaahi mahalo. ʻOku ou tui naʻe mahino ia ʻi he ʻuluaki fā kimuʻa, ko e meʻa naʻe tuku ʻa Tonga ki langi. Saame 119 veesi 89. ʻE Sihova, ʻoku tuʻu maʻu hoʻo folofola ʻi he langi ʻo lauikuonga. Toe lea ki ai Saame 111 veesi 7 mo e 8. Ko e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ko e moʻoni mo e fakamaau. ʻOku moʻoni ʻa ʻene ngaahi fekau kotoa pē. ʻOku tuʻu maʻu ia ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea kuo fai ia ʻi he moʻoni mo e angatonu. Hangē ko ia kuo tau talanoa ki ai. ʻAlu hake puleʻanga, ʻalu hifo puleʻanga, ka ʻoku hā, makape hake ongo fakamoʻoni ko eni, pea ʻoku na kei tuʻu maʻu pē. Tuʻu maʻu pē. ʻIo, ʻoku falalaʻanga. ʻOku falalaʻanga e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakakaukau atu ki he tali nounou ʻeku fakakaukau atu ki ai, ʻi he kaveʻi koula ʻe fā ko ē hotau kiʻi fonua. ʻOku ou ʻilo au naʻe toʻo fakatohitapu mai ia. Fanga kiʻi ʻulungaanga ē ko eni, ʻoku fakatohitapu ia kiate au. Pea ʻoku ou pehē, kapau naʻe toʻo mai ʻa e fevetokaiʻaki, ʻa e loto tō, tauhi vā, mamahiʻi meʻa. Naʻe muʻomuʻa Sihova kae tonu e vā mo e tangata. Ko e falalaʻanga ia. Pea kapau naʻe muimui totonu, te ke sio ha kiʻi fonua fiefia moʻoni ʻa tautolu. Hē? Kae kehe Sunia, ko ʻeku tali, ʻio, ko eni ʻosi fakamoʻoni mai pē he folofola, ʻa e falalaʻanga ʻa e Tohi Tapu, ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ʻo ha feliuliuaki ai. Ke hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e tangata, tuʻutuʻuni ʻa e ʻaho ni pea liliu ʻapongipongi. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ai kia tautolu, foki ki he folofola fāmili, ko e falalaʻanga moʻoni pē ia ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Mālō. Fakamālō lahi atu Lute, kae ʻumaʻā Litea, fakaʻofoʻofa, fakamāfana ʻa e ngaahi vahevahe kuo tau aʻu mai ki hotau ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku fakamālō atu kia moua he talatalanoa mai heʻetau folofola. ʻE Litea, talanoa mai angē ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he ofi ki he ngataʻanga, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo hono ʻuhinga. Talanoa mai angē kātaki. ʻOku ou tui pē kuo mahino ʻaupito e lēsoni, pea ʻoku ou fiefia pē hono tau mo liliu e ngaahi discussion he ko e ʻuhinga ko e tokoni lelei kiate kitautolu ke manatuʻi. He ko e hangē ʻoku tau talatalanoa pē he foʻi poini tatau, toe fakafoki mai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku aʻu mai kiate au, mo e konga ko eni ʻoku ʻomai kiate au. Ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi heʻetau ofi, ʻi he ofi mai ko eni ki he ngataʻanga, pea ko e hā ʻene felāveʻi pea mo hono ʻuhinga, ke tau aʻu ki hono ngataʻanga. Naʻa ku ʻosi lave au ki ai ʻanenai, ʻi heʻeku pehē ko e tau eni ko ē, ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu ia, ko hai ʻe mālohi. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku ou nofo fakakaukau, ʻoku ou kei ʻalu au ʻo fili ki he faʻahi ko ē ʻe foʻi. ʻOsi pē ʻoku ou ʻilo lelei pē au ia ʻe foʻi, kau fie foʻi pē au, pe ko e hā e fakakaukau, he? Ki he anga ʻo e fili fakaʻaho, he ko e meʻa ko ē hangē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻa kitautolu, ʻoku tuku mai ke tau fili tauʻatāina. Pea ko e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 11, veesi 15 ki he 18. Pea naʻe ifi ʻa hono fitu ʻo e ʻāngelo. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi leʻo mālohi ʻi he langi, naʻe pehē, ko e ngaahi puleʻanga ʻo e maama kuo hotau ʻEiki mo hono Kalaisi, pea ʻe pule ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea ko e mātuʻa ʻo e toko 24, ʻa ia naʻe nofo ʻi honau ngaahi nofoʻa ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, naʻa nau foʻohifo ʻo hū ki he ʻOtua, ʻo pehē, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ʻe ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke ʻi ai ni, pea naʻa ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai, koeʻuhi kuo ke toʻo kiate koe ʻa hoʻo mālohi lahi, pea kuo ke pule. Pea naʻe ʻita e ngaahi puleʻanga, pea kuo hoko mai ho houhau mo e kuonga ʻo e pekia, koeʻuhi ke fakamāua ʻa kinautolu. Pea koeʻuhi ke ke totongi ai ki hoʻo kau tamaioʻeiki, ko e kau palōfita, mo e kakai māʻoniʻoni, mo kinautolu ʻoku manavahē ki ho huafa, ʻa e iiki mo e lalahi, pea ke fakaʻauha ʻa kinautolu ʻoku nau fakaʻauha ʻa e māmani. ʻOku ou tui ko e veesi ko eni ʻoku ne tali kakato ki he fehuʻi ko eni ko ē naʻe ʻomai. Naʻe tala mai kia kitautolu, ko kinautolu ko ē ʻoku nau fili maʻa Kalaisi, ko kinautolu pē ʻoku te nau ʻiloʻi ʻa e ikuʻanga fakafiefia ko eni ʻoku fakahā kiate kitautolu. Tau ʻosi ʻilo ko e ʻOtua, ko ia ʻe mālohi, tau sio ki he talanoa Falanisē, fai ʻenau pule, pea ʻoku tau pehē te nau pule ai ʻo taʻengata. Naʻe ʻikai ke lava, right? Naʻe taʻofi, ʻe he kikite naʻe ʻosi tala mai pē he folofola, ʻe ngata ia ʻi he taimi ko eni pea hoko pē ia. Ko folofola ē mo ʻene moʻoni, ʻe tuʻuloa ai pē ia ʻo taʻengata. Aʻu mai ki hotau kuonga, ʻoku ou tui ko hotau toʻu tangata, fuʻu lahi ʻetau kiʻi nonoʻaʻia pē ʻa tautolu, he? Ka kuo ʻosi ʻohake e kau paionia, ʻomai mo e ngaahi tohi, aʻu tonu. ʻIkai ke toe, kiate au ē, kau kimuʻa ko ē, mahalo naʻe sai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ha kiʻi faingamālie. Ko tautolu ko eni, mohu hotau tāpuaki ʻi he toe ʻomai mo hotau kau ako folofola. ʻOku tau fanongo he ngaahi malanga tauʻatāina, fele ʻa e Tohi Tapu, he? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Hā ko e meʻa, ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke ha kuonga ʻe hē lahi ange hangē ko tautolu, he? Hangē ko e lahi ko hono akoʻi tautolu, pea ʻasi ʻetau vale, ʻetau tapu ange mo ʻetau ako ʻoku fai, he? ʻA ia ko ʻeku ʻomai kiate au ʻi heʻeku fakakaukau ko eni kiate au. Ka fakahoa ko ʻetau aʻu mai ki he ikuʻanga, ko e hā nai hono ʻuhinga. Ko e fili ko ē ʻoku totonu ke fai, ko e ʻuhinga kuo ʻosi lave mai pē he veesi ko eni, ʻa kinautolu pē ko ē ʻoku fakaongo kiate ia, ʻoku nofo kiate ia, ʻoku nau ui ko e kakai ʻa kinautolu ʻo e ʻOtua ʻi heʻenau tōʻonga moʻui takitaha, tala mai eni mei he iiki aʻu ki he lahi taha, ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakaʻauha e fili, ko e ʻuhinga ko kinautolu. Ko ia e kiʻi fakakaukau ko eni, mo e fiefia lahi ʻi hoku loto, neongo e tō mohumu, hangē pē ko ʻetau tukuhua ko ē naʻe fai, he? Pea tuku ʻafē ko ē ʻetau taʻemahino. Ka kuo ʻosi tala mai heni kia kitautolu. Ko e ngaahi ako ē kuo ʻomai. ʻOku ou tui pē kapau te tau hanga ʻo ʻomai ke personal, pea ʻomai kia kitautolu pē ke tau ʻiloʻi. Ko e lea mai ko eni, ʻOua te te sio atu au ia kia Lute mo Toa. Fakakaukauʻi pē au au. Pea ʻoku ou tui leva ʻe mahuʻingamālie leva kiate au ʻa e fakakaukau ke u ʻiloʻi fakapapau. Ko e faʻahi ko ena ʻoku ke lolotonga feinga ki ai, ko ia ʻe mālohi. So go for it. Mālō ʻaupito. Mālō lahi atu ʻe Lite. ʻE Lute, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa e sio ʻa e ʻaposetolo ʻi heʻene vīsone ki he fale fehikaki ʻi langi. Ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai kimuʻa ke tau ʻalu pē ki he fakamāʻopoʻopo? Ko ia, mālō. Ko e lea pē foki ai ʻa e veesi 19 ia ko e hoko atu pē he vahe 11. Hangē ko ia ko e fakalūkufua e lēsoni, foki pē ki he vahe 11 ʻo Fakahā, ʻo laulau pē he folofola mai pē Laumālie ki hotau ngaahi ʻatamai ʻi he ʻū vahe ko eni, he pea ʻomai pē ia, pea naʻe fakaava e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻi he langi, pea naʻe hā mai ʻi hono fale tapu ʻa e puha ʻo ʻene fuakava. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi ʻuhila, mo e ngaahi leʻo, mo e ngaahi mana, mo e mofuike, mo e ʻuha makalahi. Kae hangē ke fakatatau mo e fehuʻi, ʻa e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Sione, ʻene vīsone ki he fale fehikitaki. Ko e manatuʻi e hoko mai ko ē e tānaki ʻa Litea, pea u fakakaukau atu ki he lea ʻoku taka pē hotau fonua, ʻa e toki mahuʻinga e koloa heʻene mole. Ē? ʻA e taʻelala ki he folofola he ʻaho ni, pea ka ai ha ʻaho he ʻikai ke toe maʻu. ʻE toki ongo moʻoni e foʻi lea ko ia, ʻe toki mahuʻinga e koloa heʻene mole. Ko e ʻaho ni pē, ē? Kae sio ki he fakakaukau. ʻA e fakaava ko ē ko e fale tapu ʻo e ʻOtua he langi, ke mamata kia Sione, pea talamai ʻi heʻene sio fakamamaʻu ki he potu toputapu, talamai naʻa ne mamata ai ki he puha ʻo e fuakava. He ko e puha ʻo e fuakava. Pea ʻi heʻetau sio ki he fale fehikitaki motuʻa, ʻi he fuakava motuʻa, ko e fakataipe ia ki he ʻuluaki sīpinga ko ē ʻi hēvani. Talamai naʻe fakahā mai ʻi ai ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi he vahaʻa ʻo e ongo ʻāngelo. Naʻe fakanofo naua ki he puha ʻo e fuakava. Pea ʻi he loto puha, talamai naʻe ʻi ai ʻa e fono ʻa Sihova, fono ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku maʻuhala e tokolahi, kuo fuoloa hono tutuki e fono ko ia he kolosi. ʻIkai. Ko eni ʻoku fakamamafa mai he uike ni, ʻoku fetuhuaki ʻa e ongo fakamoʻoni. He ko e fakamoʻoni lōua kia Sīsū. Talamai ʻi loto ʻi he puha, naʻe ʻi ai e fono ʻa e ʻOtua, pe ko e fuakava ʻe 10, pe ko e tatau ia hono ʻulungaanga. Neongo ʻoku tau moʻui ʻi he kelesi, maʻataʻatā pē fou ʻi he tui, ka ko e talangofua ki he fono ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakahā mai ai pe ʻoku moʻoni koā ʻeta tui pe ʻikai. He? ʻIkai ke ngata ai, talamai, fono ʻa e ʻOtua, ko e makatuʻunga ia ʻo e fakamaau. Lea ki ai ʻa Sēmisi vahe 2 veesi 12, ke pehē pē hoʻomou lea, pea pehē pē mo hoʻomou ngāue, ʻo taau mo kinautolu ʻe fakamaau ʻaki ʻa e fono ʻo e tauʻatāina. Tā ko e fuʻu fono ia ko e fuʻu fakatauʻatāina moʻoni. He? ʻIkai ke hangē ko e lea ʻa e tangata he ʻaho ni, fakapōpula. Pōpula nautolu. Ka ko eni, ko e fono ko e tauʻatāina. Pea ʻoku lea ki ai e fakakaukau, hoko atu e fakakaukau, talamai, ko e foʻi moʻoni ko eni, ʻe mātuʻaki mahuʻinga mo kaunga tonu ʻi he ngataʻanga ʻo taimi. Fakamoʻoni ki ai Fakahā vahe 12 veesi 17. ʻIta ʻa e fuʻu ngata ki he fefine, ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako, ʻa kinautolu ʻoku hā? ʻA kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Fakahā vahe 14 veesi 12, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko eni ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione. He? ʻOmai leva heʻetau akonaki, ko e ngaahi puleʻanga ʻo e māmani. Māmani ko eni, te nau hoko ko e ngaahi puleʻanga ʻa hotau ʻEiki. Pea tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu ʻa e talanoa ko ia. He talamai, kuo ikuna ʻa Kalaisi ia. ʻIo, kuo ikuna ʻa Kalaisi he kolosi. Ko e toe pē eni ia ke laiki e ʻulu. He? Foʻi kikite ko ia Sēnesi vahe 3 veesi 15. Kuo ikuna ʻa Kalaisi, kuo foʻi ʻa kovi ia. Kuo ikuna Sīsū, pea kuo foʻi ʻa Sētane ia. Kuo ikuna faitotonu, kuo pule ʻa moʻoni ia. Fanongonongo eni fāmili, tau tokanga, fanongo mai. Fanongo mai ki he fakatokanga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fokotuʻu ʻi he mafai ʻo e tangata, ʻe fakangata ia. Ko ia ʻoku fokotuʻu ʻi he maka ʻo e folofola taʻeliu ʻa e ʻOtua, ʻe tuʻu ia ʻo taʻengata. Neʻineʻi lea mālohi mai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ʻoku fakaʻaʻau ke momoa ʻa e mohuku, ʻoku mae ʻa e fisi ʻakau, ka ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ongo meʻa, lea ʻaki ʻa e ʻoho ko ē ʻa e peʻe. Hē? Taimi ko ē ʻoku te ʻilo ʻoku te foʻui ka te ʻoho. Ko e ʻoho kui, ko e ʻoho tavale. Hē? Feinga e tēvolo. Ka ko eni. ʻOsi ikuna Kalaisi ia. Pea ko ʻeku fakamaʻopoʻopo pē ʻaki heʻeku tafaʻaki. Kuo ikuna Kalaisi ia, kuo foʻi ʻa kovi ia. Kuo ikuna Sīsū, pea kuo foʻi ʻa Sētane. Kuo ikuna ʻa faitotonu, kuo pule ʻa moʻoni ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻĒmeni, Lute. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō atu Tānaki, fakamāfana, fakaʻofoʻofa. Kuo lava ai pē fakamaʻopoʻopo ia ʻa Lute, Litea, fai mai pē koe ha fakamaʻopoʻopo pea ko e kole atu pē au kia Lute ke ʻosi ʻo fakamaʻopoʻopo, pea ne fakaʻosi mai ai pē ʻetau ako lēsoni ʻi he ʻaho ni. Mālō. Ko e tau aʻu mai eni ke fakamaʻopoʻopo ʻetau lēsoni, pea kiate au, ko e meʻa mahuʻinga ke tau maʻu e kikite mo ʻetau ngaahi timeline, fakatatau ki he folofola. Ka kapau ʻoku mamaʻo hotau loto. ʻOku lelei ʻaupito head knowledge, ka kapau ʻoku mamaʻo hotau loto mei ai, ʻoku ʻi ai leva e palopalema. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ke fakaʻosi ʻaki. Ko e kinautolu ko eni ko ē, te u toʻo pē ia mei he Great Controversy. ʻA ia ko e ʻulu ia ʻo e kuata ko eni. Te u ʻomai ki he foʻi konga ko eni ko ē, ʻa e faitōnunga pē ʻa e lotu mo e ako folofola ʻa kinautolu lolotonga hono tāmoloki kinautolu. Pea te u hanga leva fakahoa mai ia ki he fuʻu kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku tau fuʻu fakaʻofa ʻaupito ʻi he tuʻunga ko eni. Kuo tokotokolahi ange ʻa kitautolu ʻi he siasi ʻoku tau fakaʻatā ʻa e ngaahi compromise. Te u lea hangatonu pē, ʻoku ou tui ko e foʻi lea pē ia ko ē te u lava ngāueʻaki. Pea aʻu ki ha tuʻunga, ko e moʻoni ia ʻoku tangutu ia, pea hangē ko e ka regard ko ia ko ē ʻoku ke fie lotu, pe ʻoku ke kiʻi, ko e fuʻu ʻai pehē ke hā. Ē? Lolotonga ia, ko e moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke toe liliu ia ʻa e ongo fakamoʻoni ko eni. Naʻe teʻeki ai ke toe fakaliliu ia e folofola. Folofola tatau pē ko ē naʻa tau tupu mo ia ʻoku kei tatau pē ʻaho ni ko tau 50 tupu eni. Hē? Ko e anga ko ē ʻoku ʻohake fakakaukau ko eni. Ko e kiʻi kau faitotonu ko eni naʻe tokosiʻi ʻaupito. Ka naʻa nau lotu mo toe ako ʻenau folofola. ʻO laka ange ia ʻi ha toe taimi, hangē pē ko e lekooti ko eni e Great Controversy. Pea ko e anga ia ko ē ʻoku fakahoa mai kia kitautolu he ʻaho ni. Kuo pau pē ke tau lotu mo faitotonu. He ko e ʻuhinga, neongo pē tau fakaʻofa. Neongo kapau ngali fakaʻofa ke te tuʻu maʻu maʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻoku ʻalu hake ngaahi ongo fakatangata ke ko e hā hono kovi. Ki he anga ko ē fakakaukau mo e ngaahi meʻa ʻoku tālangaʻi ʻi hotau siasi, lahi ʻaupito, ʻikai ke tau kei lava tautolu faʻa lau. Pea ʻoku ʻikai ko hotau siasi pē ʻoku toe fonu mo e ngaahi siasi kehe ʻi he palopalema tatau. Ko e foʻi tau ia ʻoku lolotonga hoko. ʻE kei lelei pē lelei, kei kovi ai pē kovi. Ka ko eni kuo ʻosi tala mai, ʻe mālohi e lelei, hangē ko e fakaʻosi ʻa Lute. ʻE mālohi ʻa e lelei. Pea kātakiʻi pē, hangē ʻoku te ngali hangē ko e ka tuʻu ʻa kinautolu ʻoku tuʻu Faitotonu ki he ongo fakamoʻoni ko eni. Hangē ko ʻoku ngali pehē ʻoku ʻikai ke ʻikai ke ke ʻilo pe ʻoku motuʻa faʻahinga kuonga ko ena. Ko e hā ko e meʻa, ko ʻeku talanoa ki he meʻa pē ko eni ʻoku hoko totonu ia kitautolu mo ʻetau vā, lea ʻi he anga e moʻoni ʻo e siasi. Ko e toe lau au ka siasi ke lau pē ko ʻetau siasi. Pea ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni, kapau heʻikai ke tau punou, ko e poʻuli ko ē naʻe fou ai ʻa e kau tama ko eni ʻi hono toʻo e folofola, ʻoku tatau tofu pē mo e poʻuli ʻoku tau fononga ai. Tau fiefia pē ʻoku ʻomai he ʻOtua e meʻa ko e fili. Ko ʻene ʻofa ia kia kitaua. Te tau kei fili, ka ko eni ʻoku ʻosi tala mai. ʻE mālohi pē ʻa Sihova. Ke tau kātekina, he naʻa ne kātekina kitautolu. Te u lau atu e kiʻi foʻi palakalafi fakaʻosi ʻo ʻetau lēsoni. ʻOku pehē: Kae ʻoleva pē ke muimui atu ʻa e siasi ki he tataki ʻa e ʻOtua, mo tali ʻa e kotoa ʻo e huelo ʻo e maama, mo fakahoko ʻa e fatongia kotoa pē ne fakahā, ʻe fakaʻaʻau ʻa e lotu ke kovi, mo muimui pē ki he ngaahi meʻa tukufakaholo. Pea ko e laumālie ʻo e moʻui fakaeʻotua ʻe mole ia. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai kia kitautolu. Ke tau lotu ʻuluaki. Kapau naʻe, ko e fuʻu fakapoʻuli ko ē he kuonga 1260. ʻOku ʻikai toe kehe ia mo e meʻa ʻoku tau fou he taimi ni. Ko e poʻuli fakalaumālie ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau fuʻu fakaʻofa ʻaupito. Pea ʻoku kole mai, kapau naʻa nau lotu mo kei ako pē, taimi pē eni ke tau lotu, pea tau ako. Te u fakaʻosi ʻaki leva e veesi ko eni ʻo Fakahā ʻoku tuʻu ʻaki e taha kotoa ʻoku tau tui fakataha ʻi he tui ko eni, ʻi he ʻāngelo ʻe tolu. Fakahā vahe 14 veesi 6. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha, ʻoku puna ʻi he loto langi. Kuo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata ke malanga ʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani. Pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga kotoa pē, mo e lea, mo e kakai. Ko e commission ʻoku ʻomai kia kitaua. He? Kuo ʻomai, kuo tuku mai folofola, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻeta ako, mo ʻeta lotu, mo e lau e folofola. We have to give it up. ʻA ia ʻoku kau e polokalama ko eni, ʻoku fataki mai he tokotaha mo e kau tangata. He, ko e ngaahi tāpuaki e Kōviti, ʻoku ou kei piki ai, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, he? Naʻa ne ʻomai fakakaukau ko eni, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Kōviti, he ʻikai ke fai ha ako pehē ni ia. Pea ko ē ʻoku ou lea ai. Kuo pau ke tau talaki, pea ko e vave taha eni hangē ʻoku tau lave ki ai, taimi eni e tekinolosia. Kapau leva ʻoku vavevave tēvolo he ngaahi meʻa noaʻia, ha meʻa te tau toe toloi ai ke tau vavevave. He kau hono talaki e pōpoaki. Pea ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou lava ʻo ʻomai e ongo kaungā ako he pongipongi ni, ʻoku ou tui ko e, kuo tau aʻu ki ha taimi, hangehangē te tau femotumotuhi ʻi heʻetau nofo he siasi, ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fepaki, māmālohi e tukufakaholo, māmālohi, ka ko ʻene moʻoni ʻana, ʻa e ongo fakamoʻoni ko eni ʻoku tau lau ki ai, fuakava motuʻa, fuakava foʻou, ʻoku na kei legit lōua pē. ʻOku tala mai heni, kapau pē te tau hanga, hangē ko e kiʻi foʻi pākalafi ko eni, kapau te tau hanga fakangalokuloku, tala mai ʻe mamaʻo, pea ʻe mavahe ʻa e moʻoni meiate kitautolu. Ko ia ʻoku ʻoatu ke ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ʻomai, ko ʻetau ʻilo fakapapau kei moʻui pē ongo fakamoʻoni, pea ko e fakaʻamu ia ke mālie tatau pē ko ē ʻetau fanongo mo ʻetau talanoa ko eni ʻoku fai he taimi ni, pea mo e meʻa ʻoku tau fai ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō. Ke tau lotu ē, mālō ʻaupito Litea fakamāʻopoʻopo mai, kau fakaafeʻi pē ke mou kuikui ka te u fakaʻosi. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua Māfimafi, ko ha taimi pehē ni, ʻoku maʻu ke mau haʻu ai ʻo vahevahe ʻa e folofola, mo mau sio ki he ongo fakamoʻoni ko eni, ʻoku na kei lea mai pē kiate kimautolu. Mau ʻilo ʻe mautolu ʻOtua ko e ʻoho ia ʻa e tēvolo he ʻoku ne ʻita lahi, ne ʻiloʻi toe siʻi hono taimi. Pea heʻikai ke lava ia ʻi homau ivi fakaetangata ke mau tuʻu hake. Ka kuo ʻosi ʻomi pē ʻa e ngaahi talaʻofa ʻi hoʻo folofola meia Sākalaia. Meʻa ʻoku mau fakakaukau ki ai, ʻe ʻikai ke lava ʻaki ia ʻe ha poto ʻo ha tangata, naʻa mo ha mālohi ʻo ha kau tau, ʻikai, ko ho Laumālie Māʻoniʻoni pē. Toe lea pē ki ai Ngāue vahe 1 veesi 8. Ka hoko mai, ʻe hoko mai mālohi. Te mau maʻu e mālohi ʻo ka hoko mai ho Laumālie. Tuku muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai. Nofoʻia heʻemau moʻui. Ka ne tataki kimautolu ki he moʻoni kotoa pē hoʻo folofola. Tāpuekina e akoʻanga ni, tāpuekina toketā kae pehē kia Litea, vahevahe kuo mau fai he efiafi ko eni. Tuku pē ʻEiki ke fufū kimautolu he kolosi kae hiki pē koe, ke hū mai e kau fanongo, nau fanongo ko koe Sīsū ʻoku hiki heni ke tohoakiʻi atu ʻa e moʻui ʻa e kakai kiate koe. Mau fakamālō atu kiate koe hoʻo fanongo mo hoʻo tali lotu. Fakamolemole ʻemau tōnounou. Fakakakato ange ʻemau taʻekakato kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ʻe Litea kae ʻumaʻā Lute ʻa e siʻi ako fakamātoato ʻetau lēsoni pea fakamālō atu kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ʻo fanongoa e polokalama ʻo e houa ni. Tauange ke fai tāpuekina kimoutolu he ʻEiki he uike foʻou tau fonongaʻia. Mou meʻa atu, mou toki meʻa mai taimi tatau pē uike kahaʻu, ke hoko atu ai pē ʻetau ako folofola, mou meʻa ā.